Dewi ap Gwyn ar newyddion saith yng nghanol Trychineb yn gwneud fy ngwaith. Wedi cyrraedd yma rhyw 12 awr ers y wlad ddioddef daeargryn mawr. Mae'n arogl marw ar hyd y lle, a ddoe yn llwch i strydoedd y dre. Gallwch glywed plant yn gweiddi'n groch am gymorth cyntaf, am weld y groes goch. Mae'r byd ar ben yn nghanol y glaw, ond does neb wedi cyrraedd i roi help llaw i'r un fam ifanc wedi colli i gŵr, nag i'r plentyn bach sy'n crefu a ddŵr. Dacw fabi mewn cadach bler ar y llaw. Mae'n siŵr o farw, o fewn yr awr. Dewi ap Gwyn a newyddion saith, nôl at y stiwdio. Wedi gorffen fy ngwaith.